Bu kafamın içindekileri var ya, direkt ben hepsini aktarmak istiyorum. Bakın şunu söylemek istiyorum. Ha yükseldi, ha yükselecek, ha böyle oldu, ha böyle oldu. Asla demiyorum. Bak ortada bir ticaret hacmi var. Kurucular var, yatırımcılar var. Otomatik yakımlar var, manueller var. Abi kafamın içine var ya, o kadar fazla şeyler dönüyor ki bak bunların hepsini anlatmama gerçekten izin verin. Bak şunu anlatmayacağım. Öyle olacak, böyle olacak. Bak gerçekten ortada neler var hepsinden bahsedeceğim. Bak sadece korkuyu nerede yaratacaklarını söyleyeceğim. Abi bak şu an anlatmak istiyorum. Hatta direkt ben şuradan gireyim konuya. Yakın portallarından girmek istiyorum. Bu videoyu gerçekten izleyen harbiden çok büyük şeyler kazanacak. Bir anda böyle yükseliş oldu. Bakın 2021 Ekim'den beridir ilk defa haftalık kapanışı bu kadar güzel yaptı. Bir. Ondan sonra 2022-2023'ten beridir %70'lik bir yükseliş yaptı. Bu iki, bu çok büyük bir şey. Bir anda böyle bir yükselişler kurucular için muazzam, mükemmel bir şey. Bu güzel bir şey ve 6 milyarlık içeride bir ticaret hacmi var şu anda. Çok büyük bir hacim. Piyasanın nerelere geleceğini bakın grafikte tek tek anlatacağım. Bak gerçekten burada tek tek anlatacağım. Bu videoda heyecanlıyım. Otomatik yakım yapılacak, tamam mı? Bu kesinleşti artık. Manuel ya da otomatik, tamam mı? Otomatik yakım yapılırsa çok büyük yakımlar oluyor. Çok büyük yakımlar oluyor. Ama nereden geldiği, nasıl geldiği, ne türlü yakımlar olduğu gözükmüyor. Bu çok sıkıntı. Eğer otomatik yakım olursa nereden ne geldiği, nasıl geldiği, hangi adresten geldiği belli olmadığı için paralar her an böyle çalınabilir, her an böyle sıkıntıya girebilir. Bundan korkun ama. Böyle bir şey olursa bundan korkun. Otomatik yakımda çok büyük şeyler olabilir. 500 bin dolar gözüküyor ya orada, o cüzdanda. O cüzdan gerçekten hiç olabilir. Ve otomatik akımı bu şekilde anlatmak istiyorum. Bu şekilde böyle bilmeniz lazım. Bone'den de bahsedeceğim. Bone'de de burada ticaret hacmiyle alakalı, %1'lik komisyonlarla alakalı şeylerden bahsedeceğim. Manuel yakımda özellikle. Manuel yakımda öyle bir şey ki, manuel yakım olursa ve bu kadar büyük bir ticaretin, bu kadar büyük yatırımcıları var. Manuel yakım olursa o zaman bu istediğimiz fiyatlar yerine geliyor abi. Tamam mı? Bunu bilmek lazım. Manuel yakım e, nihai hedefine ulaşacak bir şey aslında. Ama yatırımcıları artık öyle bir duruma geldi ki, yatırımcılar diyorum pardon, kurucular öyle bir duruma geldi ki bu güveni, bu korkuyu gerçekten vereceklerini düşünmüyorum. O yüzden şu anda direktmen Zama'yla zaten bir anlaşma yaptı. Zamanla bir güvenlik, bir şifreleme yaptı. Bununla böyle şey yapmak lazım. Entegre yapmak lazım, tamam mı? Bu güveni, bu yakın portallarıyla alakalı bir entegre yapmak lazım, tamam mı? Bunu böyle bilmek lazım. Ortada %70'lik bir fiyatlandırma var ve 2021 Ekim ayından beridir en büyük, gerçekten de en büyük bir haftalık kapanış. Bu çok güzel bir şey ama fiyatı bak şurada göstermek istiyorum. Daha Bone'den de bahsedeceğiz, ondan bundan haberlerden de bahsedeceğiz. Fazla bir haber yok zaten öyle. Şimdi şunu söylemek istiyorum. İçeri çok büyük bir hacim girdi, çok büyük bir para girdi. Bu şeyden de bahsetmiştim ama bak dün gece dedim ya, gece her an bir şey olabilir. Evet, onun mesela bugün saat 10'da hemen bir düşüş oldu değil mi bunun? Abi geceden harbiden bir senaryo çiziyor adamlar. Bak bunu asla yanılmıyorum. Adamlar geceden harbiden bir senaryo çiziyor. Bak bunun aynısını bak bir kere yaptılar, korkuttular burada. Sürekli böyle yapacaklar. Bir kere yaptılar 3 Mart'ta ve tekrardan abi bak dedim ya 29 Şubat'ta aynısını yaptılar. Ben ne dedim 1050 seviyesini aldım. Ben tekrardan alım yaptım ve buralara geldim. Ben anlatmadım yani. Buradan anlatmadım. En tepeden anlatmadım. Ben en düşük seviyelerinden hep buradaydım. Bak söylediğim şeyler çok önemli. Eski şeylere dayanarak söylüyorum bunları. Hani eğer ki sahipleri gerçekten de bunu yaparsa fiyatı çok büyük yerlere gelecek. Evet Shibarium'dan bahsediyoruz, ondan bahsediyoruz, bundan bahsediyoruz. Robinhood'un şu anda soğuk cüzdanları. Bak bunu konuşalım. Soğuk cüzdanlarından konuşalım ki fiyatı artık nereye gelecek. Çünkü bir anlamı yok şu anda. Meme coin demek istiyorum. O yükseliyor. Floki yükseliyor. Pepe yükseliyor. Lunch yükseliyor. Binsat yükseliyor. Bonk yükseliyor. Değil mi? Meme coinler yani yükseliyor. Yatırımcı kurucusu çok büyük paralar şu anda kazanıyor. Ve şu anda ticaret hacminden dolayı fiyatlarının yani bu seviyelerde kalacağını düşünüyorum. Ki şayet şu seviye, sadece şu seviye 23.50 seviyesi USD paritesinden, dolar paritesine baktığım zaman o seviyeyi kırarsa ben gerçekten o zaman diyeceğim. Artık böyle yeni güncellemesi de gelecek, yeni haberleri de gelecek. O ki yakın portalları o şeyde gelecek. Çünkü içeride onların da yaptığı büyük yatırımlar var ve büyük paraları gerçekten de içeri soktular. Ve şunu söylemek istiyorum. Yapay zeka ile alakalı, Shibi'nin de yapay zeka ile alakalı bir
güncellemesi her an gelebilir. Yapay zeka da şu anda gündemde. Mim gündemdeydi, yapay zekaya geçti. Gündem geliyor gerçekten de. E, Tek söyleyeceğim şeyler bunlar. Üzerine bak, kocaman yığın bir şekilde söyledim 5 dakikada. Yığın bir şekilde. Hepsi önemli ve ekstradan söyleyeceğim şeyler inanılmaz önemli. Ve bunu da 2-3 dakika anlatıp direkt ben videoyu sonlandıracağım. Videoyu beğenin. Algoritma için çok önemli. Gerçekten algoritma için çok önemli. Neden bunu söylüyorum? Çünkü daha fazla yatırımcı bunu görsün abi. Herkesin bunu gerçek anlamda bilmesi lazım. Şimdi bu şöyle baktığımız zaman piyasa değeri aynı seviyelerde. Piyasa değerinde bir sıkıntı yok. 40 milyarı da gördü değil mi? 50'yi de gördü, 60'ı da görecekti. Ki piyasa koşullarından dolayı göremedi hemen hemen. Ama şu anda soğuk cüzdanlardakilerin içeri girmemesi, değil mi? Hala soğuk cüzdanlarda tutulması, Coinbase'de olsun, Robinhood'da özellikle olsun. Kendilerini soğuk cüzdanlar açmıştı. Bununla birlikte zaten büyük bir atak yapmıştı. Robinhood tarafından da bir atak bekliyorum, beklemiyorum değil. Bu atakları bu adamlar gösterecekler. Şayet hala bu seviyelerin içinde kalırsa, değil mi? 19.80 ile 23 seviyelerin arasında kalırsa bir sıkıntı olacağını ben görmüyorum abi, düşünmüyorum. Volüme baktığımız zaman ticaret hacmine şu anda yavaş yavaş düşüyor. Yavaş yavaş durağan haline geliyor. Şimdi e, aslında şunu söylemek lazım direktmen. Bu fiyatının şu anda nereye geleceğini, ne yapacağını kestirmek için, kesinlikle kestirmek için artık bir haber gelmesi lazım. Bir tweetten bir şeyler gelmesi lazım. Tamam, gündemde birinci sıradayız şu anda. En iyisi. Bakalım şu anda kaç yapılmış? Yani 27 bin, 29 bin iş dünyasında, finansta, hepsinde şu anda birinci sırada. Yani birinci sırada, hemen hemen ilk onda demek istiyorum. Yani şu anda yapılan şey yapılıyor. Ama en önemlisi CEO'ların, bu kurucuların artık bir ses vermeleri. Gerçekten de. Yani şu seviyelerde bir tek o yükselmedi, tamam, biz de biliyoruz, bunun farkındayız, herkes farkında, ama artık kurucularından bir ses gelmesi lazım. Artık böyle her şey söylendi, her şey yapıldı, bir ses gelmesi lazım. Silkeliyorlar, evet, fazla şekilde silkeliyorlar. Bak, asıl önemli olanlar da burası. Hani fiyatının anlık düşünülecekse, yani küçük vadede düşünülecekse, uzun vadesi zaten ben 32 bandında hayal edemiyorum. Gerçekten hayal edemiyorum. Benim hep beklediğim seviye 32 bandı. Hep inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Ya o seviyeler inanılmaz seviyeler. Yani şu anda tek ses onlardan gelmesi. Bak, geçen de videoda da söylediğim gibi, bak şunun aynısını yapabilir abi, bak şunu. Bak, kalemle çizmek istiyorum hemen. Fırçaya elime aldım. Şunun aynısını yapabilir. Bak, gerçekten de yapabilir. Şunu kırmızıyla yazmak istiyorum. Bak, anlayan anladı. Şu an kalem çizmiyor mu? Ne yapıyor? Öne çıkardım. Bak, onun aynısını, yani bahsettiğim çanağı yapma durumunda. Yani bu kaçınılmaz bir şey. Herhangi bir çanakta, o çanakta, şurada geçen de bahsettiğim gibi bunun aynısını, hani burada da yapabilme şansı çok yüksek. Bak, düşüşlerde de söyleyeceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Şunun aynısı, şunun da aynısı, şunun da aynı olabilme şansı daha yüksek yani. Gerçekten yüksek. Yani böyle %60, %70 daha yüksek. Mesela dedim ya, burada bir çanak yapıp şu şekilde yükselebilir abi. Yükselme şansı daha çok yüksek. Zaten düşüşten de bahsetmiştik ama şunun da aynısını yaptı ya, mesela şurada bir korkuyu verdi, artık insana stresi girdi, burada da aynısını yaptı. Yani ben geçmişe dayanarak, geçmişe bakarak bu senaryonun ilerlediğini düşünüyorum. 100 coin'in aynısı da hep aynı formasyonu yapıyor. Yaptığı zaman diyeyim, yapıyor değil, tabii ki de değil. İçeri para girişte farklı, ama aynı senaryo yaptığı zaman o zaman aynı ivmeyi gösteriyor. Her zaman aynı ivmeyi göstermiştir. Dostlarım, gerçekten de beni heyecanlandırıyor. Şu anda da zaten Shiba da heyecanlı ve bir atak yapıyor. Ne gibi durumlara geldiğini zaten hepsinden bahsettik. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Abone olup da aramıza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.